All India Football Federation pen kepatirpi Junior Girls Football Championship 2024 pen 25 abaha along Assam apharman Karbi Anglong District pen bang kethom atum pathudunpo. Karbi Anglong along pen Football Academy kethenei le pute KASA FCC henlo. Bangso along football kecharli amumar atum penang an akangtui angdeng keledun aphai dopik tanglo. Lasonsi KASA FCC coach Horen Ingti pen mumar atum aphan kethan kachepaduk pen non sitame Assam apharman Karbi Anglong pen bang kethom a-ingjir atum pathudun longpo. All India Football Federation pen kapatirpipon Junior Girls Football Championship 2024 pen 25 abaha Belgaum, Karnataka along kepathuponji along Karbi Anglong pen Assam apharman kapathudun longji atum amen lake Serbika Terangpi, Rengmi Ringtipi lapen Shivani Ingtipi atum henlo. Labangso bang kethom a-ingjir atum tame KASA FCC along coaching ke-en atum pusi birta longpon. News report, Karbi Anglong Live.